Madam, misie, bonswar. Inn 7 er aswar. Mersi ou pe get linformasion lor MBC. Dan laktialite azordi, tou bann zanfan Repiblik bizin ena mem sans pou reisir zot skolarite. Se enn de bann pwin for dan mesaz Premie Minis destine a bann zelev dan kad fet nasional 12 mars. Bann lekol primer ek kolez inn fet lindepandans azordi dan bann kondision spesial. Pa finn ena regroupman zelev dan lakour lekol, bann aktivite inn fer dan bann klas. Apartir mwa avril, pansion pou verse premie zour ouvrab sak mwa, enn desizion ki'nn avalize par Konsey de Minis, anons fet dan konferans de pres MSM azordi. Ek deor, bann tank ris inn ariv pre avek kapital ikrenienn Kiev, ek lavil Mariupol finn et an parti devaste par bann bom. Zot konsidere kom etan parmi bann meyer azan spesial dan Moris ki kapav intervenir dan lezer, lor later ek lor lamer, dan tou kalite sitiasion. Ou pa trouv zot figir, zot abiye an nwar ek ou pa konn zot. Se bann komando marinn Marcos depi National Coast Guard, zot kolabore avek l'ADSU, CCID ek NCG. Dan Poudre d'Or yer, Premie Minis inn koz de so determinasion pou asir ankor plis sekirite lor later ek dan lamer. Pou Pravind Jugnauth, sirveyans nou lespas maritim li bien inportan. Zisteman, a lokazion fet nasional, la MBC pe propoz ou enn reportaz gran forma lor sa group komando la dan zournal an franse lor MBCN taler. Se enn lemision inedit avek Valérie Kali ek bann zimaz Kevin Biari. Anou get enn avangou. Le temps presse, un otage est retenu dans ce vieux bâtiment. Ces hommes ont pour mission de le libérer, sain et sauf. Zot pe rod trouv febles, e nou, nou bizin montre zot ki nou vo pou et komando. Linportan ladan, se lespri de kamaradri plito. Parfwa, enn kikenn li kapav pe zet zarm, nou dir li, e non, kontigne, kontigne. Nou soutenir nou ant nou, sa li bien inportan. Le champ de compétences de prédilection des Marcos reste la mer. Des interventions musclées qui, au dernier jour de notre tournage, ont fait remonter des souvenirs chez les premiers commandos marines. Dan bann etablisman skoler azordi, fet nasional inn selebre dan enn manier diferan an rezon de bann restriksion saniter. Se bann profeser ki lir mesaz Premie Minis dan bann klas. Pravind Jugnauth inn koz de so konviksion profon a seki tou bann zanfan Repiblik bizin ena mem sans reisir dan zot ledikasion. Premie Minis inn osi ankouraz bann zenn pou manifeste zot lespri dantrepriz, sirtou an sa bann moman difisil la, lakoz Covid-19. Sinon, Pravind Jugnauth inn osi koz lor fierte bann Morisien kan finn lev pavion Moris an fevriye dernie lor larsipel Chagos. Megan Ponapanaïken. Très chers enfants, c'est avec une grande joie. Dan so mesaz an franse ki finn lir dan tou bann lekol Larepiblik, Premie Minis rapel ki afors perseverans ek devouman, Moris finn kapav fer li enn plas lor kart mondial pou vinn enn model reisit. Dapre Pravind Jugnauth, sa finn posib gras a linite popilasion. Li dir osi ki nou bizin fier nou pei. Sa fierte la, nou finn viv li kan nou drapo kadrikolor finn plante lemwa dernie pou premie fwa depi nou lindepandans lor larsipel Chagos, ki fer parti integrant nou teritwar. Gouvernman pou kontign travay san relas pou dekolonizasion konplet Repiblik Moris, pou ki nou kapav exers plennman nou souvrennte lor larsipel Chagos. Premie Minis indike ki avek pandemi Covid-19, pei finn fer prev solidarite ek rezilians. Li pe salie ainsi bann lekolie ki finn kapav adapte zot a bann mezir restriktiv pou kontign zot aprantisaz online. Malgre pandemi, nou finn asire ki ena kontinite dan formasion bann zanfan e garanti lekilib dan laklas virtiel. Se mo konviksion profon ki tou bann zanfan Repiblik bizin gagn sans egal pou reisi dan zot letid. Se an angle ki Premie Minis finn adres li a bann pli gran. Li dir ki li pe atann ki bann zenn pran zot responsabilite ek kontribie a ranforsman bann fondman pou lape, stabilite ek prosperite. Nouvel zenerasion, li ena enn rol krisial pou zwe pou protez ek devlop leritaz lese par nou bann anset. Mo pa pou menaz okenn zefor pou kree enn lavenir radie pou sa bann zenn la. Me fode pa bliye ki antan ki zenn servo ek lespri sa pei la, nou bizin servi bann meyer resours ki nou ena pou ed atenn nou bann objektif prosperite dan bann lane pe vini. Linite, li lavwa ki bizin swiv, rasanble nou pou relev bann nouvo defi ki pou atann nou. Pravind Jugnauth finn invit bann zenn sezir tou bann oportinite pou devlop zot konpetans ek zot talan. Li dir ki gouvernman pou fer tou pou soutenir zot. Mo kone ki ena boukou dan zot ki debord lide kreativ. Nou pei, plis ki zame, bizin ou lespri dantrepriz. Anplis d'enn kiltir inovasion ek enn lespri dantrepriz, ou bizin akerir bann konpetans teknik pou reisi dan lavi profesionel. Pou sa rezon la, mo gouvernman pe investi masivman dan formasion. Nou pe angaz nou pou ed zot bann zefor pou vinn bann pionie dan domenn inovan ek nesan. Pravind Jugnauth finn rapel lazenn zenerasion ki se an travayan ansam ki nou pou kapav konstrir enn nasion ankor plis solider ek prosper. Mo ti pe dir ou, bann lekol primer inn fet lindepandans azordi. Sa lane la pa finn lev pavion e pa finn ena lasanble dan lakour pou evite ki bann zelev regroupe. Me selman, bann la inn sant lim nasional ek inn fer bann aktivite kiltirel dan zot klas. Direksion lekol gouvernman Jules Koenig, reportaz signe Adrien Valère. A Jules Koenig Government School, se dan enn respe bann protokol saniter ki finn met anplas par bann otorite ki bann zelev finn azit zot ti drapo dan zot klas respektiv. Zot finn osi repran lim nasional alinteryer bann klas similtaneman. Aujourd'hui, on a la liberté, on peut fêter la fête de l'indépendance librement avec nos amis. On a décoré la classe, on peut jouer, notre miss va lire le message, on va chanter. C'est la fête nationale. Je suis content de faire cette fête avec mes amis. La fête nationale qui est prévue pour demain, mais nous, on la célèbre aujourd'hui à l'école. On va parler l'histoire de Maurice. Pa finn ena leve drapo dan bann lakour bann lekol sa lane la, me enn program spesial ti finn met anplas. Les élèves se sont donné la peine cette semaine-ci. Ils ont préparé et c'est bien parce qu'après 2 ans qu'on va célébrer la fête nationale et les petits, ce sera une expérience pour eux. Apre ki bann profeser finn lir diskour Premie Minis, bann zelev finn prezant zot poem. Main dans la main, nous avons bâti un seul peuple, une seule nation mauricienne. Bonne fête de l'indépendance. The color of the flag is red, blue, yellow and green. We are free to do what we want without asking anyone. Bann kouler kadrikolor ti bel e bien prezan. Aujourd'hui, on célèbre la fête de l'indépendance. On décore la classe, on joue avec les amis. Mo'nn lir enn poem. Poem la dir ki Moris nou lil, ena zoli lamer. Pou klor sa demi-zourne lekol la, bann zanfan finn prezant bann ladans. Bann kolez osi inn fet lindepandans azordi, ti ena mem protokol saniter kouma bann lekol primer. Ourvashi Bikari-Bunjun inn asiste a sa bann selebrasion la dan kolez Gaëtan Raynal dan Quatre Bornes. Reportaz. Se atraver bann expoze, lapintir, poem ou ankor bann deba ki bann zelev kolez Gaëtan Raynal finn aprann zistwar nou pei. Les pavillons représentent plusieurs pays qui sont venus dans le passé. Les pavillons sont les Arabes, les Portugais, Dutch, les Français, les Britanniques. L'hymne national a été écrit par Philippe Gentil et le pavillon de l'île Maurice a été inventé par Gotthard Moher. Notre classe a fait un projet sur l'indépendance, surtout sur quel pays était venu à Maurice. Nou pe plito fer bann aktivite an klas, kom les poèmes, les chansons. On a organisé des petites activités en classe et aussi des petits speeches pour représenter notre île. Mo ti agreableman sirpriz ki bann zelev, malgre lapandemi, zot inn poz nou enn kantite kestion lor lindepandans. Zot ankor ena sa sans de kiryez pou kone lepase e kouma nou'nn gagn nou lindepandans. Mo'nn resi santi sa sans de patriotism. Lim nasional finn rezone dan bann diferan klas, swivi mesaz Premie Minis. Quand même, on a pu le célébrer en classe. On a fait les cheers en classe. Les profs de PE nous ont préparés pour célébrer le cheers. J'espère que dans le futur, pour les autres classes, pour les autres filles, ben, on pourra refaire tout ça, recélébrer ensemble. Bann ansegnan ek bann personel ansegnan finn mobilize pou ki tou pas dan bann meyer kondision. Nou'nn make sure ki zanfan reysi selebre lindepandans, pou zot realize ki kanmem ena Covid inn pase, pa vedir ki nou pa bizin selebre kiksoz osi inportan, enn zour osi inportan dan lavi enn pei e dan zot lavi. Bann mezir saniter finn aplike dan tou bann etablisman skoler. Apartir mwa avril, pansion pou verse premie zour ouvrab sak mwa. Anons fet par minis Sekirite Sosial azordi dan konferans de pres MSM dan batiman Sun Trust dan Port-Louis. Sa desizion la inn avalize par kabine azordi. Parmi bann lezot size daktialite avek sa rankont avek lapres la, instabilite dan senn distribision mondial, inflasion ek osi sitiasion politik lokal. Kont randi signe Maya Lutchman. À partir du mois d'avril, pension pou verse le premier jour ouvrable, c'est-à-dire premier jour de travail de chaque mois. Pandan enn konferans de pres, minis de la Sekirite Sosial inn donn bann rezon pou sa bann sanzman la. Lodit e rapor de la bonne gouvernance ki souligne le problème de overpayment e li dir dan le rapor, enn de so bann rekomandasion, se ki bizin dekal dat peyman pansion par kelke zour. Kan nou koz sanzman dat de pansion, nou kone se pa selman pansion de bann personn aze, nou ena pansion vev, nou ena pansion andikape, nou ena pansion de bann orfelin, me nou, bann personn aze, inn exprim zot, donk, zot inn fer konpran ki zot gagn difikilte pou pey zot bann bil, zot gagn difikilte pou aste medikaman, zot gagn difikilte pou onor zot bann standing orders. Donk, nou, le gouvernman inn alekout, le Premie Minis inn alekout, mo minister inn alekout, nou'nn analiz tou an profonder. Ce matin, le Conseil des ministres inn pran la desizion revwar dat de pansion. Donk, li pou retourn kouma li ti ete, savedir nou pou pey pansion first working day of the month. Donk, pou le mwa de avril, pansion pou peye premie zour de travay de avril. Depite Kavy Doolub inn revinn lor bann mezir priz par le gouvernman pou atenue enn os de pri de plizier prodwi lie o kou di fret. Li'nn osi koz lor bann sibsid sur le gaz menaze ek lafarinn. Gouvernman pran desizion afin de soulaz lapopilasion kont bann ogmantasion de pri e akord enn sibvansion de lord de 500 milion de roupi ki konsern set kategori de prodwi. E sa sibvansion de 500 milion la, ki ti sipoze pran kouver laperiod de zilie 2021 a desam 2021, finn et etandi ziska zin 2022. Seki vedir ke avek le 1 miliar de sibvansion ki gouvernman finn akorde, sa 371 lartik la pe touzour zordi et vandi o pri ki li ti sipoze et an vant an zanvie 2021. Ena ankor plizier zot sibvansion ki gouvernman akorde pou soulaz bann menazer. Le gaz menaze. Depi zin 2020, enn bonbonn de gaz de 12 kilo, li an vant a selman 180 roupi. An 2013, zot ti pe pey li 330 roupi. A set epok, dolar ti mwins ki 35 roupi, pa ti ena bann tirbilans ki nou ena zordi, fret pa ti osi ser ki li ti ete. Deziem item, lafarinn. Zordi, STC aste 1 kilo lafarinn a 25 roupi 33. E avek sibsid ki ena lor sa item la, konsomater aste 1 kilo lafarinn a selman 9 roupi 70. Donk, ena apepre 62 poursan de sibsid par rapor o pri dasa. Minis Avinash Teeluck inn komant lasitiasion politik, sirtou o sin de lopozision. Azordi, pe pran enn pozision kouma lider de lopozision, pe fer yoyo avek sa. Azordi, pe asize, pe vinn negosie kisannla pou pran, kisannla pa pou pran. Zordi, zot pe asize, zot pe rod fer enn lalians de lopozision pou kapav vinn fer blok o gouvernman, o travay seki gouvernman pe fer, an zot mem ena enn samayman de lapar kisannla ki pou okip ki pozision. Zordi, le Parti Travayis pe pas par enn sekous e mwa, mo mem kapav parye zot o bor d'enn eklatman. Avek le lider di Parti Travayis ki li ena enn pozision, avek le Dokter Arvind Boolell ki ena enn lot pozision, avek bann lezot kamarad ki pe emerze, pe rod pran leadership, ena bann lezot pozision, ant zot mem dan enn sel parti azordi, pena enn lakorite. Kouma zot pou al gagn lakorite avek bann lezot parti? Dayer, zot pe lager mem pou resi fer enn lalians ant zot, ki zot tou ini, parski individielman, zot pa pe fer pwa kont le gouvernman azordi. Azordi, enn sel Pravind Jugnauth ek so gouvernman pe fer tou sa lopozision la, pe asize, pe sey gete kouma pou vinn enn, pou kapav manz ar nou. À la veille de la fête nationale, ministre Teeluck inn lans enn apel a lapopilasion pou kontigne prezerv linite. E sa nouvo demision la dan Mouvman Militan Morisien, MMM, se Zabin Morabi ki'nn demisione depi tou bann instans politik sa parti la. Li'nn fer enn pwin de pres azordi pou explik bann rezon de so depar depi MMM. Anou ekout li. Sa fer 7 an ki mo ti dan le parti MMM. E depi, inkrwayab kouma le parti finn devie de so bann ideolozi. Nepli ena prinsip, nepli ena valer. E tousala amenn a enn mank, biensir, de serye dan le parti. E ou kone, pe koumans travay apepre. Enn parti, so baz, se enn rezional. Zordi, nou kapav dir ki okenn rezional pa pe fonksione kouma bizin dan le parti MMM. Lavenir apartien a bann zenn. Me la, zordi, bann zenn, zot nepli retrouv zot dan le MMM. Definitivman, ena enn gro problem de leadership. Inn ariv ler pou sertin zwe low profile e ankadre bann zenn. Non pli, antan ki enn lider, ou ankouraz bann klan e privilezie sertin dimoun. E sa kre enn mank de zistis anver bann manm ki anvi travay. Se enn katastrof. Nou ti gagn repons la an 2014. E mo panse MMM pa finn tir leson de sa. E lalians MMM Travayis, se swisider. Mo panse, mwa, personelman, MMM pe afebli de zour an zour e li pe rod enn sipor. Bann militan kone ki lavenir sonm dan MMM, e le pir dan tou sa, se ki militan ki pey lepo kase. Mo pe pran enn konze politik an se moman. Pou mo konsakre mwa avek mo fami. Mo trouv sertin dimoun depi yer pa pe aret koz money politics. Les mwa dir li o e for ki pa oblize kan enn dimoun inn kit enn parti, ki li pa santi li alez dan ou parti, kan li'nn ale, vedir li a vann. Li pa sa ditou. Plateforme de l'Espoir osi inn fer enn konferans de pres azordi dan Port-Louis. So bann manm inn koz lor lekonomi, peyman pansion, sanzman klimatik ek invazion ris dan Likrenn. Kont randi. Lider des Mauves finn kondann laksion bann Angle ki finn anlev drapo morisien depi lor Chagos. Dan lamem foule, li finn komant lofansiv ris lor Likrenn. Nou renouvle nou kondanasion a sa lagresion ris la, e li bien tris, li bien domaz ki bann vre pourparle ant Likrenn e Larisi pa ankor koumanse, pa ankor debous lor enn sese-lefe. Se poukwa nou kondann anouvo sa lagresion ris la e nou dir pa kestion de servi de menas nikleer, ni de fer referans a bann arm simik interdir par le Convention ki pran efe an 1997. A enn kestion lapres lor pos lider lopozision kan parlman pou rantre, Xavier Duval finn dir ki prosesis la pou pran letan ki li bizin. Tou seki nou dir, nou res lor seki nou dir, setadir nou, o nivo di partaz de responsabilite, tou sa, me nou konpran osi ki se enn prosesis ki pe fer so semin e ki li pou pran letan ki li pou pran. Parmi bann lezot size ki ti aborde diran sa konferans de pres la, ti ena sanzman klimatik, bann resan inondasion, pouvwar dasa, peyman pansion ek sekter ledikasion. Touzour dan laktialite politik, Parti Travayis inn zwenn avek lapres azordi. A lazenda, latitid Langleter fas a kominote chagosienn, sitiasion ekonomik ek COVID-19. Kont randi. Fas a lapres sa apremidi la, Arvin Boolell pa finn res trankil fas a latitid Grann Bretagn lor dosie Chagos. Li deplor sa konportman la. À la veille de notre indépendance, nou pena swa ki nou bizin kritik la Grande-Bretagne e malerezman, li res la perfide Albion. Se pa la Grande-Bretagne ki bizin vinn donn leson a enn peti Eta insiler an devlopman, sachant tre bien ki li gagn le soutien de la kominote internasional, e li persiste, li signe ki nou teritwar, li apel BIOT. Li inpardonab, sa. Bann lezot intervenan finn koz sitiasion ekonomik dan pei, finn et osi kestion lor selebrasion lafet nasional e Zourne Lafam, antrot. Deor dan Likrenn, azordi se 16em zour invazion ris dan Likrenn. Bann tank ris inn ariv pre avek kapital ikrenienn Kiev, alor ki bom pe eklate dan plizier lezot lavil kouma Mariupol, laba sitiasion bien kritik. Sinon, sa bann dernie zour la, plis ki 100 000 Ikrenien inn bizin et evakie depi plizier lavil ek ziska zordi, selon l'ONU, plis ki 2,5 milion dimoun inn sove depi sa pei la. Nou get meteo aster la, previzion pou prosenn 24 er: pou fer bo tan azordi aswar dan lasware, sinon letan pou niaze pandan lanwit ek demin gramatin avek bann gro lapli dan lesid, lest ek lor Plato Santral. Ena risk ena loraz dan sertin landrwa ek brouyar lor bann oter. Demin pou fer esansielman bo tan pandan lazourne, a lexsepsion bann gro lapli pasazer lor bann oter. Soley pou leve demin 6 er 11 ek li pou al dormi 18 er 27. Linformasion fini isi. Madam, misie, mersi pou latansion. Bonn sware e bon wikenn.